So, de annere dut do lesen. So, als erstes werd natürlich Mikey wieder aufstehn. Eigentlich wollt ma mit dem fortgehn. Also zur Party. Wo sei Wunsch is, Hausaufgaben mache. Ach, die sin aa noch net fertig. So, die anner geht heim. Und als nächstes kommt sie, pass auf. Und sie is ja relativ fit. Nachbarn sin aa do. Was is denn das für eine? Die Bunny Neugier. Ja, wohnen die alle do drin? Na. So, pass auf, die müssen jetzt gleich aufstehn. Jetzt, und sie rennt wie immer nockert rum. Ja, das liegt in der, also halbert nockert. Das liegt wohl in der Familie. Pass auf, Frühstück, Essen, Waffeln. Is schon wieder hie. Gott sei Dank. Ich glaub, wir müssen uns irgendwann nochmal ein teures Klo kaufen. Das, glaub ich, holt da mehr her. Und sie möcht unbedingt angeln gehn. Das kann ma jetzt dann machen, oder? Sie kann mal einen Angelausflug machen. Nazinerb. Ja, wart halt. Die is grad beschäftigt. Snorks. Blee, Blee. Was, Freund verloren? Was denn für ein Freund? Deprimiert, sag einmal. So, die tut jetzt mal schnell essen. Und dann kann's eigentlich einen Ausflug machen. Oder geht es schon um die Zeit? Wahrscheinlich nicht. Müssen wir noch warten. Noch, reiß dich zusammen. Derweil erst noch ein bissel Hausarbeit machen, bevor's zum Angeln geht. So, sie ruft die Sophia Carlton an. Mal schauen, ob die schon wach is um 6 in der Früh. Yorb, Yorb Pomalagra, Zandiala, Jabidlan, Tusuna Bagastinai. Orgel. Was, das war's schon mit Telefonieren? Pass auf, sie ist deprimiert, aber sie ist gern im Garten. Vielleicht bringt's das wieder auf die... Also zur besseren Laune. Erfinderlevel möcht er noch erreichen. Das heißt, er kann dann noch nächsten Level erfinden. So, sagt er, ihr geht's wieder besser. Muss ich grad schauen, nicht, dass der da die Küche abfackelt. Aber kochen kann er doch einigermaßen, oder? Dann hat er nämlich schon zwei Level. Pass auf, die kannt jetzt dann hinterher noch die Hände waschen und dann kann's zum Angelplatz und der war aber irgendwo da hinten. Da war er. So, Mikey is aa mal wieder wach. Und der kann dann Der kann eigentlich mit seiner neuen Bekanntschaft, kann der ins Kino gehen, oder? Schauen wir mal, ob wir das auf drei kriegen. Pass auf, das war die Sophie. Oh, Kodolunk, Zos. Ich komm gleich rüber, das ist gut. Ota, Ota Mina Duja, Judalon. Dabei siehst du warum. Und zwar, pass auf, Abendkleidung. Bissel fein machen. Wibnor. Oh, Vlurt. So, da is schon. Das is gut. Oh, Azan, Zurn. Nipi, Lablort, Naji. Fruitful. Wer is das? Crimbo. Pass auf, wie können wir denn das machen? Oh. Dann wir mal einen Witz machen. Zina Baby. Vielleicht zieht die Nummer. Wobigla. Gavir Ninzor, Dunda Wibwab? Ashkapu. Awa Tamu Freg. Lorku Laki Ushkaraki. Naku Abinaki. Chornduza. Zapin Amabat Adawanaka. Echadura. Chishaba. Yokola. Unastem. Sobidan Chibadu. Waliabandaglan. So, Erfinden Level 2 erreicht, das is gut. So, könne mer denn jetzt mit der Sophie ins Kino gehe? Theater mit Gruppe besichtigen. Das mache mer mal. Schon wieder ein neuer Handwerker, wer is denn das? Die Tana. Pajuki Nerb. Ja, der Karl is nicht beliebt. Ach so, die andere is beim Angeln. So, der is im Theater. So, schaue mer mal zur Carla, die is immer beim Angeln. Wo is denn die? Ach, da hinten im Gebüsch drin. Das Karl hat einen ungeschliffenen Edelstein gefunden. Im Wert von 138 Simoleons. Was könne mer mit dem mache? Schleifen lassen. Und er is unterwegs, oder was? Und zwar im Namen der Wissenschaft. So, der Mikey is im Theater noch. Misst er gleich fertig sei, da is er schon. So, jetzt müsse mer mal den Sack zumache. Sonst wird das nix mehr. Nurky Mali. Er is auch der geborene Geschäftsmann. So, pass auf, vielleicht nochmal eine Geschichte erzählen. So, vielleicht eine kleine Umarmung. Und das Händchen halten. Wer is denn das da? Zufa. Gemini. Trula. Nushta. Dablawa. Shanikala. Bija Vola Normalgarsh. Ja, der Mikey hat's drauf. Muss man so schon zugeben. Der is immer noch im Labor, die andere is beim Angeln. Lugor. Hepton Sibizawa. Nibiwa. So, dann mal flirten. Ah, Kala. Ashu. Ach so, sie hat Fische gefangen. Seh ich das richtig? Charge? Aha. Narka. Yo, yo, Sluna. Waba. Ach so, er hat 500 Simoleons verdient. Wegen erfinderischen Fortschritte. Ja, wird schon langsam, oder, mit dem Korl? Pashtula. Ajinka Bibazo. Karaso. Mugna no Mimpelna. Whips Norco Shushuba Gun. So, und sein Wunsch ist, Schrott zu sammeln. Das könne mer dann gleich gern mache. Was, er möcht Betty Willis beeindrucken. Kenn ich gar nicht. So, Moment. Du musst auf den Schrottplatz. Wo war denn der? Da ist er. So, Mikey geht jetzt heim, der hat Hunger. Oder Moment. Doch, der geht lieber heim zum Essen. Die andere ist immer noch beim Angeln. Und Korl ist auf dem Weg zum Schrottplatz. So, pass auf, der muss da irgendwo sein. Und da kann er wieder nach Gerümpel suchen. Was hat er denn da? Verschaukel mich Kinderbett hat er eingesammelt. Jetzt hat er Silber gefunden. Ja, der ist schwer beschäftigt. Können wir den klauen? Nicht, oder? Da liegt auch noch was. So, Mikey hängt schon wieder vom Fernseher, das gibt's gar nicht. So, und Korl hat Fähigkeit Level 2 erreicht, und zwar beim Angeln. Er hängt drinnen und sie lässt er draußen vor der Tür stehen. Gibt's denn sowas? Zula. So, er darf ein bissel turteln und dann schauen wir mal noch zum Korl um. Sie müssen bei Gelegenheit auch mal heimfahren. Alter, was geht denn jetzt ab? Ach so, er verschickt das Ding. Ach so. Er kann duschen und dann kann er noch vielleicht noch zum Essen servieren. Und zwar gibt's heit, pass auf, klebrige Carbonara. Irgendwie lauft da noch alles. So, die fahrt jetzt mal heim. Denn jetzt möcht ich dann aa Paus mache, jetzt is dann der Sonntag vorbei. Betty Willis, wer is denn Betty Willis? Ein Spielzeug bauen, die hat schon eins baut. Und zwar en Spielzeughund. Den dann ma mal verkaufe. Da hat er wieder Schrottteile, die kann ma da einiwerfe. Ah, ni Borgo, Bess! Ja, du darfst ins Bett geh. Zarn. Und Karl is mal ausnahmsweise sehr glücklich. Ganz selten. Yanaku. Kosni. Oh, Banubi! Also, tun ma noch schnell recyceln, dann muss er bissel warten, bis er das Essen fertig hat. So, also bei Level 2 dürft dann normal ko Küch mehr abbrennen, oder? Ja, Moment. Er kocht noch. Ja, du darfst gern essen. Gut, also die essen alle. Gut, sie darf mitessen, weil s Gast is. Oh, Gatana Biwu. Und Gordon, dann geht er penna. Mikey geht aa schlofa. Siehst du, sie rammt weg, das is gut. Ah, Nakishi. So, und jetzt, weil alle schlofan, mache ma e kleine Pause. Pass auf, erst mal speichern.